Chinram Au Aw thazaang in rak pe in rak thlir rak ngai ringringtu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni hi November ni 11, 2025 a si ih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Tidim ihsin Taingen rawn pantu ralhrang pawl Sualhim khua an thleng zo. Ralhrang pali an thi. CDF Zanniat le CNA pawl in CNDF pawl umnak ralhrang pawl an rak sim cingcing timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Tidim ihsin Taingen rawn pantu ralhrang pawl Sualhim khua an thleng zo. Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin Taingen lam rawn pantu hmunram nor ralhrang pawl cu November ni 9 ah khan CDF, CDMC in paralṭha pawl in Taingen an thlen hlanah bom an rak puah ih minung 20 hrawng an thi nain ralhrang pawl cun hmai an nor vivo ih Taingen Lankhuai heilan Sualhim khua an thleng zo tiin ralhmai nor thuthang hram cun a sim. Tidim ihsin Taingen rawn pantu ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in November ni 9 zanlam ah an rak kap. Liṭhan Kung Thangmual ih um ralhrang pawl khal an rung suk thluh ih zan nazi 11 hrawngah Taingen an rung thleng. Kan ralkap pawl in bom veihnih an rak puah ih minung 20 hrawng an thi. Karlak ah an rak kap rero nain Taingen heilan Sualhim khua an thleng zo. Ralhrang pawl hi Kennedy tlang ah bur khat, Taingen khualu ih thlacamnak tlang ah bur khat le Taingen heilan Falam lamzin ih um Sualhim khua ah bur khat tiin hmun thum ah an um. Thangmual ahcun ralhrang pawl an um nawn lo. Ralhrang pawl hi Taingen ihsin Kali lam an pan kan zum nain Kali lam ah feh loin Falam lam an hon pan ih Sualhim khua kiangah an cawl lai. Falam lam an pan vivo ke maw ti cu kan thei hrih lo tiin thuthang hram cun a sim. Kan dung November ni 8 khalah Kennedy tlang le Tidim karlak ah CB sungtel PDF Zoland paralṭha pawl in an rak kap ih PDF Zoland sungtel tlangval Kim Khan Mang le tlangval Ai Cin in ram le miphun hrang an nunnak an hlan tiin khuami pawl cun an sim. Ralhrang pawl hin Vuibula lam ihsi khalin Falam an pan rero lai ih Varlilawn kiang an thleng zo. Tidim lam in le Vuibula lam in Falam an pan veve ih an zate kom cun minung 700 hrawng an si ding. Vuibula ihsin Falam hon pantu pawl cu CNDF paralṭha pawl in lamzin tluan ah an rak kap vivo ih minung tampi an kap that zo. Hiti vekin ralhrang pawl in kah hnih in Falam an hon pan ruangah Falam kiangkap siseh, Falam mipi pawl khal raltlan ṭheh dingin an sim than aw rero zo. Ralhrang pali an thi. Manli ramṭhen Ngazun peng ah hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih minung pali an thih tlunah minung pahnih in hriamhma an tuar tiin ṭuanvo neitu cun a sim. November ni 10 zinglam nazi 5 le minit 20 hrawngah khan Ngazun peng Miuta palik kem ihsin mawṭaw pahnih le ke ih ra feh hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Ralhrang pali a hmun rori ah an thi ih ralhrang pahnih in hriamhma an tuar. PDF ṭangrual pawl cu thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Cutin an do awk hnuah ralhrang pawl in Cuaizing khua an luhcilh ih sui, tangka le khuasungmi pawl cu ralphawh dingah an hruai ih Miuta lam an rak pan lai ah PDF ṭangrual pawl in 40 MM in veihnih an rak kap sal ih ralhrang lam mithi an um bet sal nain an fiah thei hrih lo tiin ṭuanvo neitu cun a sim. CDF Zanniat le CNA pawl in CNDF pawl umnak ralhrang pawl an rak sim cingcing. Chin ramkulh Falam peng Vuibula ihsin Falam lam hon pantu hmunram nor ralhrang pawl cu CNDF paralṭha pawl le an ṭuanpi pawl cun theitawk suah in lamzin ah an rak kham rero lai ih CNA le CDF Zanniat pawl in CNDF pawl umnak hmun ralhrang hnenah an rak sim cingcing ruangah an umnak an thei cingcing tiin ralhmai nor thuthang hram cun a sim. Thuthang hram ih a rel dan ahcun tuiṭum Vuibula in a somi SAC ralhrang pawl cu CNDF le kan ṭuanpi pawl thawn theitawk in kan rak kham nain CDF Zanniat pawl in kan umnak hmun CNA hnenah report an rak pe cingcing ih CNA pawl in ralhrang pawl an rak sim sawng. Curuangah ralhrang pawl in kan umnak an thei cingcing ih duh vekin kan cangvai thei lo. Hiti vekin mah le mah kan phiar awk hi cu thil poi zet a si. In bawm duh lo ruangah poi kan ti lamlam lo, kan vui hram hrimhrim lo. Ziangah Vuibula an hong luh pek ihsin meithal zun khat hman a puak lo. An kap duh lo ti cu a fiang tuk zo. An kah duh lo ruangah kan soisel in kan mawhthluk cuang lo, anmai thuthu a si si. Asinain kan umnak tiangtiang an rak sim cingcing ih in hnaihnok rero hi cu kan lungawi lo nasa. a hmun ih um ralhrang dotu paralṭha pawl khal an thin a heng tuk zo. Hiti vek ih an cangvai vivo ahcun kan kham aw thei nawn lo ding ih thil poi a thleng le lai ding. Mah le mah Chinmi veve unau kan si ih kan bawm aw duh lo a si khalle kan hnaihnok aw lo kei uh. Kannih tumtahmi cu ralhrang doh hi a si. Curuangah kannih cun ralhrang pawl cu kan cimit vivo ding. An lamṭang pawl khal zovek an si khalle zaangfahnak kan nei nawn lo ding, tiin ralhmai nor thuthang hram cun a sim. Zangiat tlangtluan ih um thuhla theitu tualsungmi pakhat khal in CDF Zangiat pawl in kan nau le pawl umnak an rak sim cingcing. Ralhrang pawl in kan nau le pawl umnak an rak thei cingcing. A ṭha lo zawng in kan rak tel. CDF Zangiat pawl in kan nau le pawl umnak hmun CNA hnenah an rak sim cingcing ih CNA pawl in ralhrang pawl an rak sim sawng. Falam mi veve si cingin bawm awk lam ih hnekin ralhrang pawl an rak ṭuanpi sawn lamlam. CDF Zangiat pawl mai unau nan bawm duh lo si khalle ralhrang pawl cu rak ṭuanpi lo hram uh. Dothlengnak kan ṭheh tikah kan thuanthu a mawi lo tuk ding. Kawl pawl in in bawm duh lo si khalle in hnaihnok hlah an ti kha. Ralhrang pawl kan rak do lo a si khalle kanmah tein kan um men kei uh. Nan thil tuahmi hin hngawng tampi a nei ho khawh. An thisen man mawh nan phurh thluh lai ding. Cumi tikah cun CNA cun dung an lo tun men ding. Falam ram buainak ah CNA kan tel lo tiin dung an lo tun men ding. Annih cun ralhrang pawl an do ngam lo ih lamzin an rak kian a si kha. Ralhrang pawl thawn remawknak an tuah zo ih Surbung Airport khal an suahsan thluh zo. Nan theithiam hrih lo maw si? Maw nan thei keukeu nain nan tuah hrim lam sawn ha? Ralhrang pawl in Vuibula an hon pan ti hi kan theihnak rei tuk zo. Nanmah lo bawm dingin CNA ralkap pakhat tal an rong thleng maw? Ralhrang pawl an hong thlen veten Vuibula nan rak pe hngal lam a si kha. Nanmah khal raltlan mipi pawl lakah raltlan in nan um phah lam a si kha. Hruaitu upa pawl ṭhaten thu ruat uh, tiin khuasungmi pakhat cun a sim. Falam pacang ṭha pakhat khal in CNA pawl hin Matupi ṭum khalah CB ralkap pawl an dunglam in an kap zo. Ralhrang thawn an ṭangtlang ih CB ralkap pawl umnak ah ralthuampi in an kahter. An umnak hmun a cekci in an sim ih ralthuampi in an kahter. Hi thu hi phuahcop menmi a si lo. CB ralkap pawl kaihmi ralhrang bawi pakhat rori in a relsuahmi a si. Video rori in an pholang zo. Tuiṭum khalah ralhrang pawl thawn remawknak an tuah lala ih Surbung Airport khal an suahsan thluh zo. Tuah CNDF pawl umnak hmun ralhrang pawl an rak sim lala. Hitizi cun remawk cu a har ding. Mah le mah kan si tiin online ah an au rero nain an mibumnak men a si. CNO, CNDF hruaitu upa pawl nan ralrin tuk a ṭul. Ṭio ṭum khalah an thangkammi ah nan aw ngah zo. Nan lakah dalan an um a si ahcun thianfai ṭheh mai uh. Nem zuaizo in um nawn hlah uh, nan feh rupro cu tuk zo. Nan hrang mirin um lo pawl cu nan lak khalah ral doter ve hlah uh. Nanmah khal in hna va ṭuanpi hlah uh, fimkhur ten nan cangvai a ṭul. Sa le ral lakah kan um ti hi nan thei ringring a ṭul. Nan dung le hmaiah ralpi an um veve ti hi nan thei ringring a ṭul. Thutluknak veikhat te na tuah sualmi hin na miphun tiang a siatsuah thluh thei. Ral do rero lai nan si vekin ready cia in nan um ringring a ṭul. Nan kiang le kap ṭhaten nan zoh ringring a ṭul. Chin mipi in nanmah lawng kan lo rinsan, kan ṭhumawknak bik khal nan si. Tuiṭum ka thutheihmi cu poi ka ti in ka riah a sia zet. Mah Falam mi veve rori maw kan phiar awk? Ralhrang nan ṭuanpi duh tlai cu ziangah saw ralhrang in nan luh men lo? Ralkap an hai tuk ih mino an kai rero lam a si si. Mah le mah zuar awk rero ai cun ralhrang ah va lut sawn uhla nan hmin ṭha sawn lam ding, tiin Falam pacang ṭha cun a sim. Caan a rong liam ding ih dothlengnak kan ṭheh tikah cun an thisen man mawh nan phur thluh lai ding. Tuiṭum ih nan thil tuahmi hi ziangtik hmanah kan hngilh thei dah lo ding. San thuanthu ah a cam ringring ding. Ṭhangthar no nawn pawl khal in hi thu hi an thei thluh lai ding. Cumi tikah cun mai unau phiartu, mai unau zuartu tiin an lo mawhthluk rero lai ding. Curuangah caan ṭha um lai ah bansan hngal uh. Chinmi mah le mah kan buai rero ti tla hi a zahthlak tuk ho khaw. Ralhrang nan do duh lo a si khalle daiten um men uh. CDF Zangiat pawl, CNDF pawl in an lo hnaihnok dah maw si, an lo kap dah maw si? Pawpi um men na va ter rero a si le a rak lo keu ngaingai tikah cun zohman in an lo run thei lo ding. Hualngo CDF pawl ih tidan nan cawng ve hmang ha, nan sir aw viau ding ho khaw. Falam ram ah kan um ti tla hi nan thei ringring a ṭha. Tu hri ahcun ralhrang a rualrual in Falam an hon pan lai ih rak kham a ṭul tuk lai, tiin CNO, CNDF thawn naivai mi pakhat cun a sim. Uibula an hung so ihsin an rak kap lo. CDF Zanniat le CNDF ihsi suak Vakok pawl khal Uibula an um ko. Ziangah malte hman an rak kap lo. An tlunlam in an kham maw, ziang ti thu saw? Uibula ah gate tuah lengleng in mipi khualtlawng veivak hmuah sumpai nasa tukin an dil ringring fawn. Ralhrang an hung so ngaingai ah hmuah an tlan hlo thluh hngal. Sumpai khon ding vial ah maw Uibula ah an um tiin Laihlum pacang pakhat khal in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.